Sila qanoq ippa? Juullileqaaq. Angunnguaq, ammarpaa illit ammalaariarpa. Ullumi qassiat, december qassiat? Aqqarngat, ila, ammarniaruk. Soqarparmi taava? Sunaana? Juulimaanni pujortulaaq. Haluu meeqqat, ullumikkut decembarip aqqarngat ippassaq meeqqat erinarsortut tusarnaareeratigit maannakkut allarluinnarmik nuussaavoq. Tassami meeqqat juullimut qilanaarsaatissaminik sanarusukkunik, Uvi. Tassa ukuninnga siunnersuuteqarsinnaavunga, juullikkunni aamma ima konfektit mamartarnermik taava imatut, tassa mamakujuit, ja, tassa mamakujunnik taaneqarsinnaasut, sanaartorlugit assigiinngitsut, tassa nammineq fantasi atorlugu. Sanasoqarsinnaavoq, orpilialiortoqarsinnaavoq, imaluunniit ullorissat, imaluunniit tassa assigiinngitsut, taama fantasi tassa aalajangiiginnartarpoq. Taava aajukua siunnersuuteqarnikuusakka. Ja, sunaappat? Tassa imaat konfektit sukkulaatinik qallerlugit. Taava sukkulaat imatut assersuusiortoqarsinnaavoq imatut, igaarannguatioriarlugu immerlugu. Taava sakkukitsunnguamik ikillugu plussimut, taava sukkulaat skålinnguamik imaat ikiinnarlugu. Taava tassa sukkaatsuarannguamik aakkiartussaavoq taanna sukkulaat. Qassit soorlu qanoq femimiissava? Immaqa pitsaaneruvoq enimiluunniit tomiluunniit. Tom imaat ikumaterujoorlugu eqqissiivilluni tassa aakkiartuaarujoorsoq. Sivisuumik. Ja. Tassami, anissaminut. Ja, una pitsaanerusarami sukkulaat, overtræk chokolade, eqqissiivilluni aatsikkiartuaarlugit. Sukkasuumik aatsikkiartornagit. Ja. Taava aappat sukkulaat aalluareerpat taava oliannguamik annikitsumik kuillattaarujoorlugu aalatiitigalugu sukkulaat iluat. Sooruna? Tassa sukkulaat oliaqanngikkaangami, panertarami. Paniasuararsuusarami taavalu imatut siarpiartarnani. Olialeraanni. Tassa olialilaarlugu sukkulaat tassa mamarneruvoq. Tassa aamma mammaqutigisaramiuk, eqaatsunngortarami siaarluarsinnaanngorluni olialeraanni sukkulaat. Iluaniit suumarsippaat? Imaattoq, tassa aajukua makkuninnga pisisoqarsinnaavoq pisiniarfinni. Konfektit, konfektmasse. Tassa ima. Tassa sanariikkat. Ja, sanariikkat, ja, marcipaniusatut isikkoqarput. Taava aamma marcipaninik atornagu kokosi mamassusilimmik aamma atuisoqarsinnaavoq. Tassa angajoqqaat nammineq meeqqat ilagalugit. Tassa niariarlutik. Ja, tassa tamakkuninnga mamartunik meeqqat ilagalugit taava meeqqat immaqa nammineq aamma sanasinnaassavaat suliorusunnarlutik. Takusinnaavara orpilialiorsimasut. Tassa fantasi atorujoorlugu, ja, taamatut sanasoqarsinnaavoq. Taava nammineq piumagaanni qalipaatilersuisoqarsinnaavoq aamma ima frugtfarvinik qorsuit aappaluttut tamakkua atorlugu. Una sukkulaatitut mamassuseq? Taanna mamassusaa sakkukinnerulaarpoq. Ima taartuminngaanniit. Kisianni ima, qanoruna taasartagaat una? Una qanoq ataa? Hvid chokolade. Sukkulaat qaqortoq. Ja, sukkulaat qaqortoq. Mamarunarpa? Misilinnikuuit? Uku. Una aamma martorujussuaq, aamma uku martorujussuaq. Gammel by bedst iblandt byer, hil dig, du elskede stad. Troes min verden af skyer, Gammel by, den gør mig glad. Her mellem dale og banker smiler en himmel så blå. Til roser i blomstrende ranker, Gammel by evigt består. Mor, ved du hvad? Maaseeraq, sunalunngilara? Der er kun 14 dage til jul. Maaseeraq, massakkuunngitsoq, piffissaqanngilanga. Juullernissaanut ullut 14-iinnanngorput, juulliaartinnagu una ilikkaqqittariaqarpara. Qaa tassa? Maasi, atoriartornissaanut inertuissanngilatit. Ærede borgere i Gammelby. Ud! Far arbejder. Qaa, ingerlaniaritsi, Karoline ulapputeqarpoq. Kajeqat! Tutilaaruk. Aapparilaariaruk. Naa, isigaga. Aamma ilissi piffissaqanngilasi, inuit tamarmik ulapputtorsuugamik. Nissiaqqat tamarmik aamma ulappuppat. Inuit meerartannguit juullimut ullut 14-iinnanngorput. Vil I ikke godt spille sorteper med os? Tamarmik ulapputeqigamik anaana pattalluni, Karoline iffiorluni, ataatalu oqalugiaatissaminik. Qanoq oqalugiamik allatoqarsinnaagami, allakkamik oqalugiartoqarsinnaava? Naagga, oqalugiassagami taava qanoq oqarnissaanut eqqaamasinnaajumallugu allattariaqarpaa. Taama qanoq oqarnissaq eqqaamasinnaanngikkuniuk? Taava pappiara allaffigissimasani qiviassavaa. Qanormi iliussava pappiarami tassani allassimasoqanngippat, allassimasani tammarsimappata? Aap. Paasivara isumassarsitsialak. Inuit tamarmik allagaat tammartissavagut. Qanoq iliorlusi tammartissavisigit? Allattoqalernerit tamaasa qarlortaannartassaagut. Ataata, spillinnguat qimassimavaat. Mads, du skal skynde dig i skole. Aluu, aluu. Nulianni pisiassaarpunga kisianni silamequtit ulapputiginermik immaqa allaasussinnaagaluarpat aamma. Aat, ila. Qajuusat punnit marluk. Ja, punnit marluk. Taanna Kristen tuniniaasartupajuk sapinngilaq. Taava punnit kuarti. Imminut naalagaaraq. Qaqortorisat puskassi marluk kanililu ataaseq. Taava puiaasaq ataaseq Rommi Indiaqqameersoq. En stang. Kanilit. Qanoq nammineq pisiniarfiuteqarluni matuk qulaagut allagartalimmik. Eqqaamavara taanna Rommi Indiaqqaminngaanneersoq. Suuteqanngilanga. Sunaaffa. Suna kisianni Hobbit isumalluarfigaara. Amassassui taartikkit qulit. Neriuttoqarsinnaavoq Simon Severinsen pisiniarfiutaatilik tamalaanik nioqqutissaatilik. Saarulliillu tariartikkat. Aamma suna? Saarulliit tariartiga. Angisoq. Aap. Saarullik tariartigaq. Tamaasa allamik. Ja, aap. Sumi allasimappat? Uani. Immaqa allaasiit pinikkilernissaa puigorsimavat. Ernina, aggeqqissaanga. Bye. Severinsen, tusaalaariarит, ikiortariaqarparma. Allagartaassualiullaqqeqaasit juullimut qanunermut uuttaliakka allagartarsuarmut allassinnaavigit. Allagartarsuaq sunnaassutigissavara. Puusiat qanunermut uuttat qanorlaanik sulikissalaarput. Taava tassa. Aniinarit, qanunermullu uuttat aallugit imaalitsiaannaq naammassissavara. Sukkulaamik imusap ataatsimi allaassutikka. Qanunermut uuttat. Qanunermut uuttat. Qanunermut uuttat. Illinnartut. Karolinallu milaaraattut kajortigisut. Juulli iluamik nuannaffiussappat, qanunermut uuttat pisiarisariaqarput. Ujaqqat marluk sissisituulaarlugu. Ata ikuunnannak. Nuannataartungaana. Iffiortumi. Aniit. Akeqanngitsualuit. Naggat. Nå, sunaaffa maanna allapputit Severinsen-ia. Aap, Karoline. Arraa, takoriaruk. Sunaana. Aamma, sumut una pisoq? Lille Byimi niuertoq. Namminerisannik pisiniarfiutitaalerpit? Karoline, aappi. Ukiorpassuarni eqqarsaatigisarsimavara. Aningaasaminernik ileqqaagaqarpunga. Lille Byimi niuertoq Carlsen utoqqalivoq. Pisiniarfiullu nangitsussarsiorniarparooq. Kisianni uanga, Aningaasaatit naamannginnami? Naamakkaluarput. Kisianni niuertoq Carlsen. Nulialimmik pisiniarfimmiussarsiorami. Taamaammat. Taamaanna isumaqarputit. Karolina, arraa, Karolina. Ilumuippit? Louisa. Aap. 17-ianni oqalugiaatissara allagarpara. Ulloq angissaqaaq. Namminerlu isumaqarpunga oqalugiaat pitsiviussasoq. Imaqarluarluni. Sunniuteqarluarlunilu. Gammel Byimi innuttaasut ataqqinartut. Naappallaanngila. Tamarmik tammarput. Allatakka tamarmik peqanngillat. Takulaarlara. Tamaasa tassissimavoq Gammel Byimi. Allassimasoqanngivippoq. Ilumussinnattunngilatit. Aha, ilumoorpunga. Pilikka pujaasaa atorpara. Aakkuartuartoruna. Tamaanisuit atuanngilatit. Ilinniartitsisut angerlartikkamisigut allattarfissuarmut allassinnaannginnami. Arraa, aatsaat taama utoqqatsisumik eqqumiitsussarpunga. Arraa, ataata ilumoorpunga. Allagaa tamarmi tammartaramik. Aa, soorlu illit oqalugiaatissat immaqaana nissiaqqat. Aa, oqalugiaatissara. Decembarip 17-ianut oqalugiaatissarsuara. Arraa, imaassinnaavoq utertissinnaagigut, ataata misillugu oqariarit, juullimi nuannattoqassaaq. Massakkut pisoq uunga atuamasaqarami, Qaa, ataata misillugu oqarit. Aa, suu iluaquttaassagami, ilumoorsaavillunga, imaat, qanoq oqaqquinnarpa, suinnartut ukua, juullimi nuannattoqassaaq, juullimi nuannattoqassaaq, juullimi nuannattoqassaaq. Hermann, Hermann, takuuk, oqalugiaatissaq saqqummeqqippoq. Ilumoorluinnarputit, pappiaranut killormut saatissimagikka. Karolina, kaffilioqquniaruk, kaffisornitsinni atuffinniassavit, sivaasini uanga massakkut uneraqqaartarpara allattuarnaqaaq. Hej, bye. Sivaasini sularsuaruna? Tassaana iffiortoq Imusami ataatsimi sukkuloorsimmat allakkaluarukku Allattaavillu uummataasani qarsuusanillu ulikkaarlutik. Kisianni aamma taakku tammarput. Aqagu allattaavi quppagukit peerneqarsimassapput. Sivaasini piiarlugit aallartinniakkit. Uummatit tammartut. Asanninneq sunaasoq nalunngiliuk Jaakob? Atutikaat.